Teˇ chiˉ kaꞈ taˍ uiˍ gaˇ cawˬ. Peˍtruˆ hk'e ngaˇ ca paˍ teˇ nyi le haꞈ yaˇ oˇ yaˇ, oˇ chi htaꞈ kaꞈ ngaˇ ca la ve chi hk'e cawˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ htaˇ dawˇ teuˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve ceh ngaˬ hui hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'aw ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ le, nyi a k'o teˇ chiˉ taˍ uiˍ g'a cawˬ yaˇ hk'aˇ, G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˇ cawˬ tehꞈ shawˍ ve ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha cawˬ chi miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpfuhˆ baˬ tcuh ve le, hpfuhˆ baˬ tcuh ve neˇ Saˍtanˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpfuhˆ baˬ tcuh ve. Peˍtruˆ ve ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ geh cawˬ ve cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cawˬ ve nawˬ piˇ laˇ tuˬ la htaˇ, hkui luˬ paˍ hpu shi leh cuˇ yiˍ cawˬ leh te g'a laˇ. Chaw yaˇ cuˇ yiˍ te leh te maˇ g'a taˆ la ve, suh ve chaw te tuˬ la ve, leh naˬ ve chaw leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ maˬ htaˇ, chi pa taw ve hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo neˇ haiˬ ve cuˇ yiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ shaˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui nyi htaˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hk'oˆ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ shiˍ la leh a shaꞈ teꞈ la k'o, leh ngaˬ hui awˬ htoꞈ ma cawˬ la le, uiˍ moˍ ve, nyi ma uiˍ moˍ ve, teˇ pride k'oˆ ve kaˇ laˇ kawˇ cawˬ, yawˇ ve maˍ naˆ k'o naˉ maˍ kawˇ cawˬ le, yawˇ ve uiˍ moˍ ve awˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpu la ve htaˇ teˇ g'aˇ teˇ eˍ daꞈ ve teˇ cawˬ la ve naˉ. Eˍ daꞈ cawˬ naˉ yawˇ hui awˬ to maˇ k'oˆ ve ceh awˬ htaꞈ k'awꞈ maˇ tawˆ ceh. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ ve, eˍ daꞈ ve, lehˬ beuꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ, chi hpaˇ chi hk'e te ve, chi hk'e g'a g'a te piˇ shawˍ k'oˆ ve eˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh la ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chi uiˍ chi mvuh puiˉ awˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˇ leh miˬguiˬ cuˇ yiˍ g'a chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ gawˬ leh dawˇ sha ve maˇ cawˬ pa taw, maˇ ve aˬ htoꞈ ma yawˇ g'uiˬ yawˇ htaꞈ sheh k'ai le, maˇ daꞈ ve awˬ ha kanˇ paˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ha kanˇ paˆ neˇ haiˬ chi yawˇ htaꞈ sheh k'ai g'a leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e miˬguiˬ chehˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ pawˆ hpfuhˇ hk'a hk'e te g'a ve le. Lehˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ lo hk'a hk'e te g'a caˇ ve cawˬ te uˉ ve tiˉ dawˇ nyi k'ai ve. Chi pa taw yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ chi hk'aˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh le, ngaˬ hui nyi ma jawˬ caˆ ngaˇ ceuˬ lehˬ, jawˬ caˆ, chaw yaˇ ve jawˬ caˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ nawˬ ve jawˬ caˆ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'e te ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi teˇ maˬ, yonˍ ve hk'aw te a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, jawˬ caˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve ความรู้สึก le, feeling k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ la g'a laˇ, maˇ nawꞈ g'a laˇ le. Chi pa taw, chi hk'e ve cuˇ yiˍ, neˇ haiˬ ve cuˇ yiˍ chi laiˉ k'aw laiˉ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui k'awꞈ maˇ cawˬ leh neˇ haiˬ ve cuˇ yiˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ chi a, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ tcuhˆ naˉ tcuh ve, awˬ tcuhˆ naˉ laˇ k'o ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ g'a tuˬ gu tuˬ chi haˍ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, haˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyi hk'a dehꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kehˬ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, hk'e leh teˇ chi suhˍ tehꞈ g'uˇ suhˍ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve cuˇ yiˍ, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve cuˇ yiˍ lehˬ, awˬ lawn k'o daꞈ kehˬ ve ceh hk'awꞈ nawˉ cawˇ daꞈ keu daꞈ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, na yuˬ puiˉ leh ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ k'oˆ nawˬ k'oˆ te ve nyi ma leh heˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ keu daꞈ tuˬ te ve chaw ve lehˬ, dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo sheˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a ve ve. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ ma te le, yonˍ ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi caˉ daꞈ ve mehˍ. Lehˬ chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ pa taw, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˇ daꞈ keu daꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve. Yawˇ awˬ to G'uiˬsha cawˇ daꞈ keu daꞈ tuˬ leh, mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kaꞈ cawˇ daꞈ keu daꞈ tuˬ ve chi htaꞈ leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˍ piˇ laꞈ shaꞈ kuiˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve, lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo te yuˬ ve maˇ cawˬ. Hpaˍriˍsehˇ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ k'o teˇ ceuˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ maˇ cawˬ naˉ. Awˬ lawn co ha awˬ pon, awˬ ha hpu G'uiˬsha pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw, chaw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ leh, shu aꞈ kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve, shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve, lehˬ ca pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve leh G'uiˬsha k'awꞈ cuˇ yiˍ g'a chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ k'awꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh kaꞈ maˇ cawˬ le. Ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nawˬ awˬ to oˉ k'oˍ pui leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh a shaꞈ teꞈ ve cawˬ chehˇ laˇ. Oˇ ve hk'aw nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ sheˍ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh g'a cuˇ yiˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ G'uiˬsha cawˬ te yuˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'a mawˬ ve. Kaˍiˉnaˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ ve cuˇ yiˍ te leh G'uiˬsha geh laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ maˇ g'a. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ te leh G'uiˬsha maˍ piˇ awˬ hk'aˇ maˇ cuˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ te leh G'uiˬsha geh laˬ ve te ve. Awˬ viˉ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ lo hk'aˬ ma gu kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon g'a piˇ laˇ ve. Baˍbuˍlonˍ taꞈ yehˬ k'awꞈ caˉ htaˇ leh ngaˬ hui nyi htaˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ jaˇ Baˍbuˍlonˍ taꞈ yehˬ k'awꞈ ve lehˬ, chaw oˇ kaˬ lo tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ lo tiˉ hpoˆ leh Baˍbuˍlonˍ taꞈ yehˬ yawˇ k'awꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw nyi htaˇ, yawˇ hui ve awˬ meh bvuhˬ tuˬ ve teˇ moˍ teˇ tcuhˆ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ loꞈ e teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi te hpaˆ puiˉ ve le. Oˇ kaˬ lo Baˍbuˍlonˍ taꞈ yehˬ k'awꞈ htaˇ yawˇ hui nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ to awˬ meh bvuhˬ tuˬ te-a k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve cuˇ yiˍ haꞈ caˉ daꞈ leh te ve, kawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi htaˇ-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ chi hk'e tiˉ pawehˬ hpehˇ peuˬ yawˇ hui heuˬ ve ceh yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaꞈ hpaˍ hpehꞈ te tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ naˉ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ceuˬ leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ hpehꞈ tcuh teˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Baˍbuˍlonˍ te leh tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh leh maˇ te g'a le, luˬ hk'e htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ te ve meuˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ cawˬ gaˇ le. Awˬ lawn k'o Kaˍiˉnaˆ htaꞈ te leh, chaw Noˉaꞈ co-e htaˇ yaꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ ve maˇ awˬ ve suh ve k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ tawˆ le. Yawˇ hui maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ mehˍ, cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ teˇ le. Lehˬ ngaˬ hui venˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui cheuˬ ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ cawˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo miˬguiˬ hpawˇ ve ceh yawˇ hui nyi ma hk'aw biˇ a ve k'o, miˬguiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ yawˇ hk'aw biˇ a leh G'uiˬsha shiˍ leh G'uiˬsha ca ve kawˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaꞈ te awˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui puiˉ a chi a k'oˆ cuˇ yiˍ oˇ teˇ maˬ tiˉ biˇ a maˇ taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha g'a te yuˬ vaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh miˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha chi hk'e te hpanˍ ve k'oˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve cuˇ k'awꞈ te leh, miˬguiˬ chi hk'e hpehꞈ la k'o k'oˆ ve, chaw yaˇ chi hk'e hpehꞈ la k'o k'oˆ ve lehˬ, chi pa taw yawˇ hui ve cuˇ yiˍ te yawˇ hui ve dawˇ sha k'awꞈ leh ca yaꞈ nyi miˬguiˬ hpehꞈ la maˇ hpehꞈ la le. Awˬ lawn cuˇ yiˍ ve dawˇ sha ve gawˬ leh awˬ bon teˇ ceuˬ leh a shu hk'aw tiˉ cawˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ cuˇ yiˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te k'oˆ ve, cuˇ yiˍ nawˬ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, k'oˆ laˇ chehˇ ve, yaw laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ hk'a dehꞈ na yuˬ yawˆ yan leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ leh nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha chi maˇ na ceˇ, te maˇ na, nawˬ k'awꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh nawˬ a loˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh g'a ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ te pa taw, nawˬ tuꞈ chaˇ kaꞈ htaˇ hk'aˬ ma G'uiˬsha ca kaꞈ te kaꞈ ngaˬ maˇ na-o k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve le. Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ cuˇ yiˍ henˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ henˇ jaw maˇ k'oˆ, maˇ henˇ jaw maˇ k'oˆ, a yehˇ maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ henˇ k'oˆ gaˇ mehˆ mehˍ, oˇ ve ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ ve le. Nawˬ g'aˇ uiˍ ve i ve, nawˬ haꞈ haˉ ve i ve, oˇ ve a yehˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha kawˆ leh G'uiˬsha yawˆ yan leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ la hk'a suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ chi nawˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ hpehꞈ laˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ htaˇ yaꞈ nyi, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Oˇ ve ceh nyi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ chaw, aˉ nyi htaˇ chaw maˇ heˆ, yaꞈ chaw maˇ heˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve chaw, a naˆ hk'oˆ ve chaw awˬ pon lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, sheˍ chehˇ le, oˇ ve hk'a suh ngaˬ hui g'a ve tuˬ ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ chaw yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ, tiˍ tiˉ dawˬ ve, lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tiˍ tiˉ dawˬ ve, hk'aˬ htaˇ shu tiˉ dawˬ k'o, teˇ nyi hk'a hpehꞈ la tuˬ le. Maˇ mawˬ laˇ yoˬ. Mawˬ a kaꞈ shiˍ ve chaw chi awˬ te chehˇ k'o, oˇ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw. Yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a suh nawˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ha lehˬ tuˬ awˬ teˇ hpaˍ nawˬ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ le, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nyi mawˬ chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o chi hk'e peuˬ pehˬ g'a leh nyi mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˉ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ leh, yawˇ geh laˬ tuˬ ve, yawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, kuˬ chehˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ-oˬ, na yuˬ leh a yeˇ te leh yawˆ yan leh G'uiˬsha cuˇ yiˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ tehˬ daꞈ hpehꞈ a ve awˬ lawn le. 1923 hk'awꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Chicago k'oˆ ve lo leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui mvuhˇmiˬ hk'aw paw sha jaˇ ve chaw suhˍ g'aˇ hpawnˬ daꞈ ve ceˇ. Taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui suhˍ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e taw taw lehˬ, paw sha le k'o, suhˍ g'aˇ hk'aw hk'a cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ laˇ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ laˇ htaꞈ baˇ ve hpu aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e oˇ kaˬ lo ngaˬ hui naˆ hk'aw teˇ kaˬ la ve, shaˍ taˇ ve paˍ teˇ hpaˍ la ve, yawˇ awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ te le, awˬ ha kaꞈ htawnˍ piˇ ve, hk'e na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na piˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ htaˇ, awˬ taˍ te leh le, chaw teˇ g'aˇ na piˇ ceˇ, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo miˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ tawˆ la ve, Hpu yoˬ k'oˆ ve le, hpu yoˬ. Hpu cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ te g'a ve yoˬ. Le, hpu chi teˇ ceuˬ leh peˬ pa g'a ve yoˬ k'o na, oˇ hk'e te leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo ve k'oˆ piˇ-a ve. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'oˆ piˇ-a ve a shaꞈ 25 hk'awꞈ hk'e bvuhꞈ la ve teˇ htaˇ ceˇ, 1948 htaˇ le, chaw chi suhˍ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te a shaꞈ awˬ leh meuˇ tuˬ g'aˇ le k'oˆ htaˇ, teˇ g'aˇ cawˬ leuˉ leh ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ suhˍ paˇ neˇ htaˇ ngaˇ hk'awꞈ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve ceˇ, teˇ chiˉ yuˬ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve le. Oˇ ve ngaˇ hk'awꞈ lo shu geh hpu chiˇ leh tiˉ yuˬ leh a shaꞈ g'aꞈ te-a ve ceˇ, teˇ baꞈ kaꞈ yawˇ k'o maˇ leuˉ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui yawˇ k'o sha hk'e lonˉ ve caˇ laˇ nawˇ paˇ te k'oˆ ve, caˇ laˇ chi taˇ keu laˇ. Yawˇ aˬ miˍ lonˉ shu kehˉ haˍ g'awˇ jaˇ ve caˇ laˇ k'awꞈ keu-a ve leh oˇ hk'e te leh suh laˇ ve k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui ve oˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ lonˉ, oˇ ve hk'a dehꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehnˇ jaˇ ve htawnˍ lonˉ k'o chehˇ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ hk'aw lo a naˍ hpehꞈ la ve ceˇ. A naˍ hpehꞈ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw taˇ shehˇ tcuh laˇ, taˇ suh tcuh laˇ. Yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo suh tcuh-a k'oˆ leh, yawˇ maˇ hpaˍ ve yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo suh ve k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le haˍ g'awˇ jaˇ e leh, yawˇ ve awˬ to yawˇ htaꞈ Teˇ g'aˇ k'o haˍ g'awˇ jaˇ leh yawˇ ve awˬ to yawˇ htaꞈ naˆ bawˆ pehˍ-a ve k'o na, le hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, nyiˇ g'aˇ k'o kaꞈ, yawˇ maˬ chaw k'awꞈ huˉ k'ai leh paˍ shaꞈ hpehꞈ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hui bawˆ pehˍ-a ve k'o, chi teˇ hkui teˇ yanˇ ve chaw yaˇ peu chehˇ g'aˇ va chehˇ miˬ hk'oˆ ve, yawˇ hui k'awꞈ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ leh dawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ, chaw yaˇ cawˬ hkaoˍmonˇ ceh ceh tiˉ a shaꞈ maˇ hk'e k'oˆ ve, chi htaꞈ yawˇ leuˇ k'ai ve le. G'uiˬsha cawˬ, co ha cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'o chi htaꞈ leuˇ k'ai leh awˬ leh meuˇ oˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ yaˇ pa taw, awˬ leh meuˇ chi hk'e te leh suh-a ve, luˬ k'ai ve, haˍ g'awˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi a ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ kehˉ i ve tu shi mawˇ jeˬ miˬ hk'oˆ ve aꞈ, nawˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ taˇ dawˇ ceˇ. Nawˬ miˬ hk'oˆ ve knowledge k'oˆ ve hk'aˬ ma piˇ-a te piˇ-a hto aˬ htoꞈ ma maw shiˍ maw a maw hoꞈ henˇ peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ laˇ k'o ngaˬ hui a taˍ laiˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo kawˆ tuˬ jaˇ ve. Ca la yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chaw maˇ chaweh, chaw maˇ chaweh sha teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpu htiˆ yuˬ laˬ leh oˇ kaˬ lo chi ma ma k'oˆ kuiˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ teh le. Yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ cawˬ ve, hpu nyiˇ htehꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, leh hpu nyiˇ htehꞈ ve taˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh chiˇ mvuh ve. K'oˆ gaˇ shaˍ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve G'uiˬsha geh awˬ hpfuhˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi mawˬ la leh, a shaꞈ teꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Sha la yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cuˇ yiˍ tuˬ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te-o le. Cuˇ yiˍ yawˇ yaꞈ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve nawˬ geh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ daꞈ la piˇ gaˇ ve, nawˬ awˬ bon piˇ gaˇ ve, nawˬ awˬ meꞈ hponˇ piˇ gaˇ ve, lehˬ nawˬ htaꞈ te leh cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ yehˇ leh G'uiˬsha ve hpaˇ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ cuˇ yiˍ teˇ maˬ g'awˆ tiˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ chaweh, maˇ chaweh k'o htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ maˇ chaweh te htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ g'a ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ nawˬ g'a leh a shaꞈ teꞈ la tuˬ teˇ geh bon laˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve maˇ shiˍ puiˉ ve, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˉ ve, nyi ma uiˍ taˉ ve, a shu cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nyi hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ha k'aˉ leh ve maˇ hpehꞈ la. Naˆ hoꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ. Chi pa taw, nawˬ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo g'euˆ leh a shaꞈ teꞈ la leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha cuˇ yiˍ kuˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ teh leh na yuˬ leh, ngaˬ hui kaˇ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui mawˬ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gaˬ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ co co taiˍ taiˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ cuˇ yiˍ, awˬ suhˍ sha ve a loˍ ve cuˇ yiˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ g'a ve, G'uiˬsha geh g'a ve cuˇ yiˍ teˇ maˬ awˬ pon g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ le htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai leh awˬ bon htaꞈ leh sheh k'ai laˇ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ.